Shalom dan selamat pagi. Selamat pagi Cikgu. Shalom, selamat pagi. Kita berjumpa kembali di dalam pertemuan kita untuk di awal tahun. Kita memang sedia mengadakan meeting seperti ini. Kita boleh katakan latihan berterusan bagi setiap tenaga pengajar yang terlibat secara langsung dalam mengajar kelas-kelas ICM. Sebelum saya memulakan presentation, mohon pastor-pastor, tenaga pengajar, cikgu-cikgu yang berada dalam Zoom untuk mute dahulu supaya kita tidak mendengar bunyi-bunyi daripada luar ya. Sekali lagi shalom, selamat pagi kita ucapkan kepada Edwin kalau dia masih berada dalam Zoom selaku Presiden ICM Malaysia, dan juga Pastor Melai selaku Koordinator Sarawak, Wakil BM Sarawak juga Brother Melin yang mewakili Reverend Trump, dan rakan reporting kita di Sarawak, Sister Dina yang mewakili BM, dan juga Sis Dilia yang akan mengambil dan mengkompil semua report dan laporan kelas pemuridan dan juga pelayanan saudara-saudari yang terlibat secara langsung dalam kelas pemuridan ICM Sarawak. Saya Cikgu Sophie yang selalu disebut-sebut yang melihat secara keseluruhan laporan yang diberikan oleh setiap tenaga pengajar ICM Sarawak ya. Dan laporan ini kita akan compile dan kita hantar kepada ICM Malaysia, dan kita akan menggunakan data ataupun maklumat yang saudara-saudari telah hantar kepada kita untuk kita melakukan penambahbaikan ya untuk pelayanan-pelayanan kita seterusnya. Di sini apabila kita sudah meregister kita punya kelas, sudah tentu kita perlu membuat laporan untuk kita hantar kepada ICM Pusat dan untuk kita persembahkan kepada sponsor kita yang menaja ICM, iaitu orang-orang di luar organisasi kita yang diberkati Tuhan dan disentuh oleh Tuhan untuk contribute kepada ICM Malaysia, khasnya dan khususnya kepada ICM Sarawak untuk kita melaksanakan pelayanan kita. Jadi ini adalah tanggungjawab semua tenaga pengajar, tidak kira secara khususnya yang ditaja oleh ICM maupun yang tidak ditaja oleh ICM. Tuhan melihat kesetiaan kita dalam pelayanan ini. Kenapa pentingnya kita membuat pelaporan ini? Bukan ICM mahu memeriksa saudara-saudari, pastor-pastor atau tenaga pengajar membuat pelayanan atau tidak. Tidak, itu bukan maksud kita. Data ini, laporan ini kita akan gunakan untuk kita memberi kepada sponsor kita, memberkati mereka agar mereka melihat apa yang kita lakukan dengan duit yang mereka beri kepada kita. Itu salah satunya. Jadi ini tanggungjawab pusat ataupun administration untuk membekalkan laporan pelayanan yang sudah saudara-saudari laksanakan, dan juga kita diberkati oleh mereka dan kita juga memberkati mereka dengan laporan-laporan kita di lapangan. Itu yang itulah sebenarnya. Jadi ini adalah data yang kita perlukan untuk kita masukkan di dalam template yang sudah disediakan oleh ICM KL. Jadi Sister Dina dengan Sister Dilia akan mencatat laporan yang semua saudara-saudari telah berikan di dalam grup WhatsApp yang sudah disediakan. Ada 2 grup WhatsApp di Sarawak, satu non-BM, satu BM. So 2 grup itu untuk kita membuat pelaporan kelas pemuridan ataupun pelayanan kita yang bersama dengan ICM. Saya akan jelaskan satu persatu berkenaan dengan bagaimana kita membuat laporan, dan data ini sangat penting untuk kita di ICM Pusat memproses apa yang sudah dilaksanakan oleh saudara-saudari. Ya, yang pertamanya apa yang perlu, nyatakan kelas ICM itu modul berapa. Kalau modul 1 letaklah di sana modul 1. Kalau modul 2 letaklah di sana modul 2. Dan seterusnya lah, kalau modul 3 sila nyatakan.
Dan di sini kita lihat yang perkara pertama yang perlu ada dalam pelaporan kita adalah topik. Topik ini adalah topik yang ada di dalam buku ICM. Hanya topik yang ada dalam buku ICM. Kalau dalam modul 1, maka topik-topik di dalam buku itulah yang dicatat di perkara nomor 1 ini. Oh, di sini jelas Okey. Dan tarikh pelaksanaan kelas. Sebagai contoh, hari ini kita buat kelas, so tarikh hari ini 20 Januari 2024 tarikh. Dan masa dilaksanakan terpulang kepada kelas saudara-saudari. Kalau start pukul 8 malam, letaklah pukul 8 malam. Dan tempat adalah center di mana kelas itu dilaksanakan. Okey, sebagai contoh ICM Getsemani sebagai contohlah, dan ICM GIS Kota Semarahan. Itu tempat di mana kelas itu dilaksanakan. Okey, seterusnya tenaga pengajar yang mengajar topik itu pada hari itu. Okey, sebagai contohnya pada hari ini Pastor Melai yang mengajar kelas ICM modul 1 Gereja Injil Sepenuh. So letaklah nama Pastor Melai di sana. Okey, jumlah kehadiran ini berkenaan dengan berapa jumlah yang hadir pada satu kelas itu. Maknanya hanya yang hadir pada hari itu yang kita rekod untuk jumlah kehadiran ini. Ya, walaupun dia berdaftar, dia tidak datang, tak payah rekod kehadiran dia. Yang hadirlah karena ramai tenaga pengajar kita agak keliru dengan jumlah kehadiran dan jumlah keseluruhan pelajar yang berdaftar. Sebagai contoh, kalau jumlah pelajar kita 20 orang berdaftar secara rasmi bersama dengan kita melalui Google Form yang sudah disediakan oleh Cikgu Robin, maka di dalam perkara 7 ini, maka 20 orang itulah yang kita catat. Dan kehadiran tidak semestinya 20 orang. Andai kata ada yang membawa rakan kawan untuk belajar topik setengah topik itu, maka kehadiran dia boleh sedikit daripada jumlah yang berdaftar, atau dia boleh lebih ramai daripada jumlah yang berdaftar. Okey, setakat ini jelas dah? Dan sekiranya di dalam kelas kita atau pelayanan kita ada jiwa baru yang baru saja menerima Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, maka kita catatkan di sini. So kita tahu tarikh dia bila dia menerima Yesus buat pertama kalinya dalam hidup dia untuk menjadi Juru Selamat. Okey, itu perkara nombor 8. Kalau ada kita catat, kalau tidak ada kita biarkan kosong. Dan seterusnya jumlah baptis. Kalau ada yang dibaptis sepanjang pelayanan saudara-saudari. Okey? Dan sila catatkan di sini. Okey, kalau bukan kelas pemuridan, nanti saya akan jelaskan bagaimana kita membuat pelaporan. Okey, jenis pelayanan lain. Di sinilah. Okey, di sini ya saudara-saudari yang saya kasihi, pastor-pastor, reverend dan juga semua cikgu-cikgu ICM. Seandainya saudara-saudari tidak melaksanakan kelas ICM, maka topik ini biarkan kosong. Kerana pada hari itu saudara-saudari tidak mengajar topik ICM, tetapi pelayanan lain catatkan dalam perkara nombor 10. Sebagai contoh, kalau kita pergi outreach, kita letaklah di sini visitation, okey, lawatan keluarga di sini, jenis pelayanan lain. Jadi topik di atas ini kosongkan. So kita akan tahu bahawa pastor yang ditaja oleh ICM ataupun yang tidak ditaja melaksanakan pelayanan selain daripada kelas ICM. Okey, jadi di situlah sebagai contoh kalau kita pergi short mission trip, bagaimana kita nak buat laporan ini? So gunakan data yang sama, cuma kita kosongkan bahagian topik itu kerana kita tidak mengajar. Jadi kita isi jenis pelayanan lain, kita letaklah di sana short trip mission STM. Setakat ini saya harap jelas dan ICM tidak hanya melaporkan kelas pemuridan sahaja. Mana-mana pelayanan pastor-pastor, reverend ataupun semua tenaga pengajar, terutama yang ditaja oleh ICM, laporkan saja menggunakan template ini di dalam grup masing-masing. Kalau BEM, letaklah postlah di dalam BEM. Kalau non-BEM, postlah di dalam non-BEM. Cuma kita akan kenal pasti sama ada pastor ataupun reverend melaksanakan kelas atau tidak melalui perkara nombor 10 ini, pelayanan lain. Ini khas untuk yang disponsor. Pelayanan tetap jalan.
Okey, bagi yang tidak disponsor oleh ICM itu terpulang. Kalau saudara-saudari ingin laporkan juga, kita terima laporan saudara-saudari dan mungkin data ini kita akan mungkin ya kerana keputusan ataupun cadangan nama yang ditaja oleh ICM, kita melihat konsistensi saudara-saudari dalam pelayanan ICM ini, sama ada ditaja ataupun tidak ditaja, diberi sumber kewangan atau tidak, tetap setia melayani. Dari di situ kita akan menilai semula, okey saudara-saudari, untuk dipertimbangkan, okey, dibiayai secara bulanan. Okey, jadi data ini yang kita akan lihat, siapa pastor yang konsisten bersama dengan kita, yang sentiasa melaksanakan kelas ICM atau pelayanan bersama ICM. Jadi itu yang kita perlukan data itulah. Okey. Dan perkara yang ke-11, catatan. Setelah kita selesai membuat kelas ataupun pelayanan, mesti ada sedikit catatan berkenaan dengan senario yang berlaku pada ketika itu. Okey, seandainya ada soalan daripada pelajar, kita catat dari sini. Okey, sebagai contoh pelajar kita Billy Anggang menanyakan soalan kepada Pastor Hinley berkenaan tentang apakah karunia Roh Kudus. Sebagai contohlah kita buat catatan di sana, ataupun ada kelas malam ini diambil alih oleh pastor ini, contohlah dia bercerita sahaja tentang keadaan semasa kelas ataupun pelayanan dilaksanakan. Okey, ataupun kalau kita membuat pelayanan lain, contoh kita melaksanakan baptisan. Okey, baptisan pada kali ini melibatkan beberapa orang pelajar ICM sebagai praktikal, itu pun boleh untuk para koordinator. Dan seterusnya kita perlukan gambar. Tidak perlu banyak gambar, sebab yang kita tengok yang di post itu kadang-kadang terlalu banyak. Hanya 3 atau 4 gambar itu sudah cukup. Sebelum pelayanan, semasa pelayanan dan selepas selesai pelayanan. Okey, 3 gambar itu sudah cukup memadailah untuk Sis Dilia dengan Sis Dina membuat laporan mereka masing-masing. Ya, kita standardize keseluruhan Sarawak berkenaan dengan template ini, data ini. Tidak ada BM lain data dia, non BM lain. Tidak, kita standardize data yang kita perlu. Sebab ini yang akan masuk dalam template Brother Yap ICM KL akan capture nanti. Okey, kalau ada soalan nanti boleh tanya soalan, saya teruskan. Okey, ini adalah laporan bergambar. Kalau tadi itu adalah laporan secara data dan detail pelaksanaan kelas ataupun ministry saudara-saudari, dan ini adalah laporan. Kalau ini adalah kelas pemuridan, maka sebelum kelas bermula kita ambil gambar. Okey, semasa kelas bermula kita ambil gambar, dan selepas selesai sahaja kelas pun kita ambil gambar. 3 gambar ini wajib adalah. Okey, seandainya para pastor tidak sempat untuk mengambil gambar semasa pelayanan, boleh assign mana-mana student ICM yang berada dalam kelas kita untuk mengambil gambar dan membuat laporan. Jadi para pastor hanya perlu forward sahaja di dalam grup ICM Sarawak Teaching Center ataupun BEM Teaching Center, supaya tidak terlepas. Sebab saya faham juga mana pastor nak mengajar, mana pastor nak menjawab soalan-soalan pelajar, mana pastor nak menyediakan diri untuk mengajar. Jadi ada kemungkinan untuk gambar ini tidak diambil semasa pelayanan dilaksanakan. Jadi untuk bijaknya kita boleh assign mana-mana student kita untuk menjadi koordinator report di dalam kelas itu. Jadi kalau pastor-pastor tidak dapat mengajar kelas pastor pada saat itu ataupun satu-satu ketika orang lain ambil alih, maka student itulah yang akan mengambil gambar bagi pihak pastor yang menggantikan saudara-saudari. Jadi sebab itu Cikgu Robin ada katakan tadi, perlu ada ketua kelas untuk monitor kehadiran pelajar kita, untuk membuat laporan kita supaya lebih menyenangkan para pastor dan juga tenaga pengajar pelaksanaan. Okey. Seterusnya kita lihat lagi ya, dan ini pelayanan yang bukan kelas pemuridan. Okey, yang ini saya ambil gambar contoh ketika saya dan Brother Isa dan Sis Dilia merupakan pelajar modul 3
dahulu bersama dengan Pastor Melai, di mana kita dibawa praktikal di Kapit, Lubuk Tukok. Jadi kelas ICM modul 3 masa sini topik tidak diletakkan sebab bukan kelas ICM tetapi jenis pelayanan lain. Ini adalah contohnya untuk yang tidak melaksanakan kelas pemuridan. Okey, masa pukul 2 hingga 4, tempat Lubuk Tukok Kapit. Tenaga pengajar yang melaksanakan baptisan itu adalah Pastor Melai. Jumlah kehadiran keseluruhan orang rumah panjang yang hadir semasa baptisan itu adalah 40 orang. Okey, jumlah keseluruhan pelajar yang berdaftar, sebab ini kita pelajar ICM modul 3 Kota Semerahan dulu. Jadi ada catatannya di sini. Acara baptisan air di Center ICM Lubuk Tukok turut dibantu oleh pelajar ICM modul 3 dari Center GNF Kota Semerahan seramai 12 orang. Jadi kita student ICM dibawa secara mempraktikkan apa yang kita sudah belajar dalam kelas ICM bersama dengan tenaga pengajar kita pada ketika itu. Okey, dan jumlah yang dibaptis kita letak di sini. Jenis pelayanan adalah baptisan air. So itu cara untuk membuat laporan yang bukan kelas pemuridan. Okay, dan kita juga perlu 3 jenis gambar sebelum baptisan dilaksanakan, semasa dan juga keadaannya semasa baptisan itu. Itu pun sudah cukup. Okay. Seterusnya kita tengok di sini. Okay. Untuk makluman saudara-saudari, ini adalah template yang saya, Cikgu Robin dengan Brother Yap saja boleh nampak. Dan Sis Dina dengan Sis Dilia hanya key in sahaja data itu. Dan di sini kita akan monitor dan kita akan melihat berapa kerapkah saudara-saudari membuat pelayanan kelas, membuat pelayanan jenis-jenis lain. Jadi di sini kita akan dapatkan data itu dan hantar kepada ICM KL. Okey, jadi kegunaan catatan itu tadi di bahagian inilah yang akan dilihat oleh sponsor kita yang menaja saudara-saudari. Mereka akan melihat pergerakan ataupun pelayanan ataupun kegiatan saudara-saudari yang mereka rindu. Sebenarnya sponsor kita rindu untuk outreach, tapi atas kengkangan bisnes ataupun itulah mereka menyalurkan dana untuk bersama-sama dengan kita di lapangan. Okey, ini gambarannya yang sudah di-key-in. Data yang tuan-tuan saudara-saudari hantar kepada kita, jadi inilah yang akan menjadi laporan keseluruhan. Seterusnya, untuk laporan bergambar pun kita ada template khas. Jadi ini adalah pelayanan Sis Dilia dengan Sis Dina lah. Sangat sukar bagi mereka kalau saudara-saudari hanya menghantar gambar tanpa catatan, kerana mereka akan mengisi di bahagian ini. Dan mereka sendiri yang akan mengagak apa yang terjadi dalam gambar itu. Jadi agak elok kalau saudara-saudari sendiri yang memberi catatan supaya mereka boleh key in terus melalui template ini. Dia ambil gambar, letak di sini dan apa yang pastor-pastor, reverend bagi tahu di dalam pelayanan itu, mereka akan catat di sini. Maka KL akan lihat gambar ini akan berbicara kepada Reverend Edwin, kepada sponsor kita, apa yang saudara-saudari buat sepanjang pelayanan saudara-saudari bersama dengan kita di ICM. Ini adalah contoh Pastor Albert dari bulan Januari di Lacau Sri Aman. Dan ini 23/12/2023 inilah yang dilaksanakan oleh Pastor Albert. Di mana di rumah panjang Kampung Rapak, Penyau, Lacau. So ICM, walaupun Reverend Edwin ataupun Sis Felicia ataupun Brother Yap tidak pergi ke Sarawak, tapi mereka tahu apa yang terjadi di rumah panjang Kampung Rapak dengan adanya laporan-laporan saudara-saudari. Begitu juga dengan BM. Okey, seterusnya kita lihat di sini. Ini merupakan 2 grup WhatsApp. Saya ada dalam 2 grup WhatsApp ini dan melihat laporan-laporan yang dihantar oleh saudara-saudari. Okey, di sini kita ada ICM TC, ICM Teaching Center Sarawak untuk non-BEM, dan untuk BEM kita ada laporan ICM BEM. Jadi kita laporkanlah di sini kalau saudara-saudari ada dalam mana-mana grup, so pelayanan ataupun ministry yang saudara-saudari laksanakan, laporkanlah di sini
menggunakan data-data yang sudah kita terangkan dan jelaskan tadi. Saya pikir sangat jelas ya. Sekiranya ada pertanyaan, bolehlah membuat pertanyaan secara personal dengan saya kalau boleh, kalau perlu dalam grup pun boleh, supaya kalau saya tidak sempat menjawab, Cikgu Robin boleh jawab, Pastor Melai juga boleh jawab. Okey. Seterusnya kita lihat ini adalah pelayanan ICM yang kita laksanakan, bukan hanya fokus kepada kelas pemuridan sahaja. Okey, kita ada discipleship class di rumah panjang, di penjara kita ada, di kelas pemulihan pun ada, di dalam gereja pun ada, di rumah individu pun ada. Okey, seterusnya kita lihat ada 2 kaedah kelas pemuridan kita laksanakan. Okey, yang pertamanya kita ada kelas online seperti mana yang Cikgu Robin kata tadi, dan yang keduanya kita ada kelas secara fizikal, secara bersemuka. Okey, ada 2 kaedah. Dan untuk makluman dan ingin kita kongsikan bersama, ICM Sarawak juga menerima sumbangan daripada outsider lah, daripada gereja-gereja yang melihat laporan kita ini tadi, memberangsangkan mereka rindu untuk bersama-sama dengan kita untuk membuat penginjilan keluar kawasan bandar. Okey, jadi mereka sediakan satu van untuk ICM Sarawak melaksanakan pelayanan di negeri Sarawak ini. Okey, jadi kita dengan rasa bersyukur menerima berkat ini daripada Tuhan. Inilah gunanya laporan-laporan daripada saudara-saudari, kerana kita akan memberkati orang lain dengan laporan-laporan yang kita bukan kita mahu menunjuk-nunjuk yang kita membuat pelayanan, tidak, tetapi ini untuk kegunaan pusat dan juga untuk memberkati orang lain yang melihat pelayanan kita. Okey, seterusnya selesai habis sudah kelas pemuridan, maka kita akan melaksanakan graduation day. Okey, graduasi. Sebab itu perlu saudara-saudari pastikan tidak ada pelajar kita yang tertinggal, supaya mereka boleh menghabiskan kelas mereka di akhir daripada kelas pemuridan mereka nanti. Okey, dan kita harap dan kita rindu lebih ramai lagi graduasi kita pada tahun ini, dan kita mohon kerjasama daripada semua pastor dan tenaga pengajar ICM untuk memastikan apabila pelajar itu sudah diregister, maka pastikan mereka belajar sehingga akhirnya 1, 2, 3. Okey, kerana selesai habis saja modul 1, of course ada yang akan tertinggal, ada yang meneruskan, ada yang tidak meneruskan. Sebab itu kita perlu register pelajar kita. Mana-mana pelajar yang tertinggal, kita boleh ambil mereka semula. Okey, bantu mereka untuk daftar semula kelas untuk modul seterusnya. Saya percaya saudara-saudari, pastor-pastor juga rindu jemaat-jemaat yang pastor muridkan ini untuk menghabiskan modul ICM ini. Okey, seterusnya kita lihat di sini, ini selain daripada kelas pemuridan, ICM juga melaksanakan seminar, conference untuk semua tenaga pengajar kita. Kita akan kumpulkan semua tenaga pengajar kita akan buat conference untuk memberi dorongan kepada setiap tenaga pengajar yang terlibat secara langsung bersama ICM. Okey, dan berkemungkinan besar tahun ini kita akan laksanakan conference kita sekali lagi, dan kita menunggu green light daripada bos kita, menunggu green light daripada Pastor Melai, di mana nanti kita akan umumkanlah, nanti kita akan beritahu, dan mohon semua pastor yang ditaja juga bersedia untuk bersama-sama dengan kita. Okey, seterusnya kita lihat selain daripada itu, ini pelayanan-pelayanan lain yang kita laksanakan. Kita juga pergi ke rumah-rumah panjang untuk menjangkau jiwa-jiwa, itu kerinduan kita lah. Okey, dan ini merupakan gambar Reverend Trump yang pergi ke daerah Belaga menggunakan bot yang ditaja oleh ICM juga. Jadi ICM sangat rindu untuk memberkati kita di Sarawak ini untuk pelayanan outreach yang di Ulu sekalipun. Okey, dengan membekalkan bot yang sudah dibeli oleh ICM untuk Sarawak. Okey, puji Tuhan. Dan kalau ada pastor-pastor yang rindu untuk menggunakan bot ini, sila berhubunglah dengan Pastor Melai ataupun Reverend Trump untuk aturkan pelayanan pastor-pastor ataupun tenaga pengajar ke tempat yang menggunakan kenderaan ini. Okey, alright. Seterusnya, jadi saya rasa itu saja juga. Dan selain daripada kelas pemuridan, kita juga memberi
dorongan kepada semua tenaga pengajar untuk melaksanakan praktikal bagi semua pelajar-pelajar yang di bawah saudara-saudari. Maknanya belajar dan membawa pelajar itu keluar untuk praktikal di kawasan-kawasan ataupun di lapangan-lapangan yang ICM sudah kenal pasti. Okey, di sini nanti pastor-pastor bolehlah berhubung dengan Pastor Hindley sebagai koordinator short trip mission kita untuk kita menghantar pelajar-pelajar kita untuk praktikal sesuai dengan kita punya we reach, we teach, we train dan we send. Kita bukan sekadar mengajar tapi kita mengutus pelajar-pelajar kita untuk memenangkan jiwa. Okey, seterusnya ini adalah aktiviti kita untuk tahun-tahun yang lepas. Kita ada berdoa bersama-sama sebelum kita memulakan kelas yang diketuai oleh Pastor Melai. Jadi saya rasa itu saja daripada saya. Kalau ada soalan boleh tanyakan soalan, nanti kita akan jawab soalan saudara-saudari. Dan juga Pastor Melai ada di sini, Cikgu Robin ada di sini, Sis Dilia ada di sini untuk menjawab soalan-soalan yang kemungkinannya saya terlepas pandang, atau Sis Dina yang ada dalam Zoom ini juga boleh memberi sedikit apa yang perlu untuk BAM. Sis Dina, kamu di sana? Ya. Okey, kalau ada apa-apa yang perlu Sis Dina sampaikan kepada pastor-pastor ataupun tenaga pengajar kita di bawah BEM, kita beri sedikit masa. Kalau ada, silakan.